Bunyi kayu langgal. Lucak nengah sungai. Ni apa dia deh? Ulih ha? Nye, hela ditu nyu mayuh pasir tu ditu ha. Baik ai ai pelamo. Ai ai. Bukan ni ai. Oh. Ini yang mai. Ngaju bungai. Tumu po bunyi tu kuntian tu ko ya. Pengelas ya tenengka. Pengelas ya tabu tu. Tu nyudah rumpang orang tu nya. Ujung. Enam. Ini bina. Ini bina. Singkuang. Singkuang tu. Tu pagi pesut. Pe kuntut. Oh, pe kentut. Tak pagi. Ha, agi benda tibi ba ni apa kuntut. Pulau musia ya. Ingkau, ingkau jadi hari tahun. Hari ni yang entak. Pu mana yang mai pagai ada kakak kita. Bedau bisi ngurang beketau asai asai ku. Sige bos bo tu. Bos konten dah pernah ingat ya. Entah dia. Nadai bang. Kecil yang ka besi. Oh nya lalu musik ya nyampau agi mayuh lalu ngapa. Oh, mayuh. Hmm. Lapan. Buku teh. Oh berbungai musik ya. Ini Ah, nya kerusi roda ya, ya bisi dia makai. Duku ya. Duku eh, bisi. Ya peda ya. Serimai dua pepuja jagum. Hmm. Peda dengi apa siliang ke dawai lah deiknya. Bisi baju gantung kan. Ni baju ke gantung dek dia lah. Bisi tadi. Dia kecilum. Amat nak uliah ngabu tu. Dawai siliang. Ini ada. Bedau ngurang bisi bakal gianya. Ngia bersiliang ke dawai di ni nya lah. Saya nampak jangan. Badu mungkin minta dah sila lagi. Las ya. Udah udah nemu ke ya nya. Nah, dah yang seru ayat tau. Kurang ambil. Ni kan ya. Hmm. Mana ya nama lebih retoknya? Biar mana yang gitu. Hmm, ente nulah ente dah gagak mana ya tu? Pamo berangkut ke Batu Pasir. Sebenarnya tu dawai nama gi gi u nandai ha di tawah. Nya ko aku betabur mit tadi. Nama lebih renggia tu dawai siling oh. Nadai. Kelekup kari ti ti kait baju nya weh engka. Ha? Baju nya kelekup kari kait nya. Pulah ka bi ah. Oh. Baju. Nangi ke tu tujir tu. Hmm. Tajam puting tu. Amat lawa lagau eh. Sapa engineer lagau? Ha? Ni engineer ni bro. Engineer. Ika. Tu engineer ngaga rumah ya. Ma gaji tu. Ketuai tu. Ha, tu siko engineer nya. Apai empu ngaga langkau eh, rumah ya empu nya. Ngai kawun enda meda. Au. Ha, nganyul gambar ya. Pu baju komando iya. Baju komando iya. Hmm, komando iya din. Si minat baju nya. Sigi peminat iya amat baju komando anang ni. Ni kena fikir bisi meh fikir ngena nya. Bisi. Nya aja yang ngai fikir baju baju tunggai iya. Bukai laban iya ke pasar munya iya bujang munya sigi. Sigi tu baju iya. Sigi nya baju iya. Pengelas iya meh tu. Pengelas iya meh tu bol. Hmm, nadai agi enggau kitai begulai betundi agi. Dah pengambih iya. Udah bisi geng baru dia nilat. Dah. Boom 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 ku iya deh. Nadai abus. Ni pribat ni tu ni. Ha? Pribat ni. Ni. Ngau pribat. Ngau pribat ni bos sebut ko. Tusuk atau. Metuk. Atau metuk. Nadai ingat tu ku. Ni dak. Dua dua mana. Chukup ninggi ngih tu. Seduai pebeja agum sigi betimpai empu. Pasal speaker nya. Tunga ke ngagai pebeja agum nya bisi hari. Bai buh ko ya. Teguh bungai tu enda ngeniang. Teguh tu. Mesti. Hmm. Teguh lah engkau tu ngalih begaya agi kemin pun nya. Ha, dini nyalah dek. Engkau kami dia sigi singit engkau. Mak ke kayu. Mak kurang aja. Nah nemu ngau sapa nak nya. Ya muka aku. Lo kenyang ni kenyang. Ni kenyang. Tetap dua kali kenyang. Sekenyang. Oh, pekanang. Bala bala. Oh, pekanang. Boleh pibat yang betul mana kayu besar dia. Dua ni. Mana kayu besar. Nada ngacau ni. Dah. Pupuk. Nangut kita kita bawa ya. Nangut sida ya. Dah dah je. Dini tu dah tabur nya amat anu tabur kita. Mupuk ya bo. Mupuk kami bo. Bye bye bo. Tinggal dia bo. Hmm. Rumah dia itu. Hmm, dia nyudah pindah kita bro. Ada dia pulai. Hmm.